Mbak? Purwaji sendiri ya? Sudah berapa kali kesini Mbak? 2 kali ya? Tahun ini 2 kali? Enggak, 3 tahun. 3 tahun yang lalu baru saya. Ada yang berubah mungkin apa jalannya atau apa? Jalannya ya? Jalannya gimana Mbak? Tambah bagus? Tapi masih ada yang ini kan, masih ada yang Tapi udah bagus ya untuk yang kesini. perkembangannya kalau jalan bagus. Ada Kalau 3 tahun lalu masih susah ya. Naik motor aja. Sini naik apa? Oh, modal berapa, Pak? Kerja sini mana gitu? Kerja sini mana? jadinya kota. Kotanya belakang lokasinya berarti Lindoh itu ya? Iya, betul. Mbak siapa Mbak namanya? Mungkin harapannya wisata ini apa? Ya lebih menarik lagi Bang. Ini apa Mbak? Dalam rangka apa? Stres, liburan, biar ininya meningkat gitu. Kan pandemi ini kan imunitas juga. Kan kalau imun meningkat kan